Nextar-awen-id ad nesɛeddi tikkelt-agi yiwen usefru s wazal-is i d-yewwi Ɛli Hali, unaẓur ameqqran i yecnan Yeǧǧa-yi-d jeddi abernus, ad s-id-nsel. Ugayeɣ gma d bu tissas, mačči seg wid iḥemqen. Yefka-yi-d lɛeqliya-s, amek ara mmun medden iɛdawen, ad tṣar ad t-id-nerr yiwwas seg widak i ɣ-yesgujlen. A gma, ɣas tcucfiḍ awal ad tesleḍ ar medden. Allen-ik ass-nni ur teldiḍ di ṭṭlam i aɣ-d-ɣubsen. I win baba-k ur ẓriɣ, yemma zrat gar-asen. Wissen win ijemɛen deg yiḍ nettu yan ur ɣ-yessensen. D ubrid lḥuyas, berra ubrid lǧibal. Aṭas wid ccatrikas awal ur t-id-suffɣen. Ṣṣlaɛ-nni Rebbi ṣṣber la sɛed netta ad iɛaqben. Di lḥara, taddart meɣra, argaz yusa-d s uleɣwi. Gma iɣer-d baba, yerna ɣur-s isem n Ɛli. Nekk ass-a ḥyiɣ-d yemma, d isem-is i fkiɣ i yelli. Aɛdaw atan yebbehba, axxam yeččur d lɣaci. Yečča alammi yerwa, yenɣa iman-is s ujenwi. Ur nenɣi, ur d-nji lɣul, i tarwa fell-as ad ṣebḥen. Ad d-afen kullec imellul, ma d idim ur ttamsen, ttṣar ittuɣal s ṭṭul, ccer d lxir i d-ineqqen. Ass ula d wulawen, lḥerbuc yettuli. Yekfa lbaṭel ɣef medden, yal wa lḥerma-s ad tili. D tewziɛt i wid ad d-issulfen, ɣas nemmut nekkni ur nenɣi. Atmaten ma yella dduklen, almi yeddan di lebɣi. Wakkagi d tagmat n ttaṛ, merci tout le monde. Bɣiɣ ad qqleɣ d ddnub.